Allah yehdik a lḥajj. Tesra cwayt ɣa wawar. Imedyazen jji-ten ɣa ṭṭarf. Ini mara ɣa kcem min ɣa hinid. Waxxa sidi. Maca ssnin necc wa zemmaɣ ad seqqɛeɣ i lwikala. Wakala? Mayemmi lwakala? Ḥdajeɣ tawyatit. Ma zeɛma ǧayenni d ac-nniɣ qa tɛeṭṭaḍ, niɣ lla? Si mamec ɛeṭṭaɣ? Ḥajj, tamɣart temmenz. Mamec? Temmenz? Wi tt-izzenzen, wi tt-isɣin? Zzenzeɣ-tt necc, sɣiɣ-tt necc. Maca lwikala wa dayes ca manaya. Dayes qa ra wa dayes. Ɛad wa c-iteqqes bu rḥal. Qa necc yallah xseɣ ad ḥḍiɣ agra-nneɣ. War teggʷed a lḥajj. Qa sellem-nec Meryem u Mimuna, kulci ad yeqqim deg ufus-nnes. Iwa teẓrid necc texseɣ rfayda i yixef-nneɣ marra. Ḥajj. Ḥajj, ḥajj, ḥajj! Ḥajj, ḥajj! Ḥajj, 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 ḥajj! Mimuna! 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 Min din a baba? Ḥajj! Zizi a baba! Baba! Min c-yuɣin a baba? Baba, Allah yehdik, siwer kidi, min c-yuɣin? Baba, min c-yuɣin? A Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi, mara lmuṣiba. Ya Sidi Ṛebbi. Qa-rek kenniw, qa-rek kenniw. Mani ma yeǧǧa ca lmuṣiba zi umi ttekk. Zi mani d-yakk baba-s neccin war hni. Sred ɣari mliḥ cek. Aḍbib yeqqar umi txeṣṣa wa tɛessib ḥedd. Qa s laɛṣab i das ibuca uẓawaɣ uzeǧǧif anna ma yegga yammu. Tesrim min d ac-qqaɣ? Sellam. Tidet waha ad tt-nini. Qa cek d ssabab-nnes. Twarid? Twarid mamec itegg rxu niɣ lla? Iqec. Yus-d ixeyyeq. Yetzawar ɣa tmeddit. Zegga d-yarra rexbar min din jar cek d tmedyazt. Twarid ma yettessiweḍ d rxu? Anna mi d-yewweḍ a yegnu. Iwa siwer. Sellem a wlidi. Arḥem baba-c, tebɛed xak i rebra-nni. Zi rebra waha uca tesqab. Sellem. Arḥem cwayt baba-c. Tesra min d ac-yeqqa ɛziz-ic ssa d tawent. Twariɣ min teqqa ɛziz uǧi bu d win i yeǧǧan. Sellem. Ma ɣa dak taɣennant. Nniɣ-ac tesra ɣari. Tesra rxu min ɣa heggeḍ. Ad tekkad abrid, ad tessiwḍeḍ ɣa uxxam-nnes ad irayyeḥ cwayt. Tesrid? Kan akent. Elka. A ci ḥaja n ddeɛwa fi sabil Llah, Allah yerḥem lwalidin. Ini-as i baba-k ci ḥaja n ddeɛwa ma ixeṣṣ. السلام عليكم. Wellah a Ccix Muḥemmed illa tufiɣ ixeṣṣ ad raḥeɣ ad belleɛeɣ ad rekwaɣ. Mac temsaɛar ixeṣṣ ad tjemɛed nhar-a zik? Iwa nhar-a ɣari cwit n ccɣer di tmurt-nni di d-yara Ɛebdelqader. Ma ɣa tarri tamurt-nni? Ya weddi s uɣir. Qa labudd min xak iḍebban, ih. Iwa iɛawen-ayi cwit. A twarid. Ɛri, wa ɣak tifeɣ buc a tenɛacin izaɣ cwi n weɣrum d baṭaṭa, ssedḥiɣ ur d ctaɣinin, wellah. A weddi a Ccix Muḥend, wellah ma xak snuffaɣ ca, wellah ma ɛrameɣ ur d ṣurdi. Ad iri ma da qa twarid rxedmet temmut. Yalla neffeɣ a Ccix Muḥend, yalla. Mani teggad a Mimunt, mani? Ma tewwid ad ttiqed belli sellam ur m-d-iffiɣ ca icem? Teẓrid mani d ac-m-tessiweḍ tɣennant-nnem? Kulci rexxu yetmettar ras di ṭṭawɛa-nnem. Min igga baba meskin, niɣ d Najim, niɣ d Murud? Min ggin marra tarwa n ddcar-nnem, ḥuma ad asen-yuqeɛ am wu? Icfa-yam a Mimunt. Icfa-yam zi txessect n yixef-nnem waha. Xarra cwiṭ di wiǧǧan-nnem. Wa ɛawed wa tettu belli Ɛebqader ɛemmas a cem-ijj tranquille. Cway, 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 cway. Yenɣa-yi ɣi temcunt-nni d-jjiɣ. Twara baba-s yehrec, nettat ɛad tɛenni daysent. Ur nec-xezzara min t-iḥazen ɣa yat buddmani. A yemma, a yemma. Uɛmud wa yeǧǧin. Wid, ci taɣact. Wellah ma yetsedḥa wanita. Uma s yehrec netta ɛad ixs ad iggura yeǧǧi-s ad yawi imedyazen ad ceḍḥen. Wanita wa yeǧǧi wa yetsedḥi wa. Wanita wa ɣas wur. Wa yeqqar ɛad nec i yeǧǧan ssaba min d as-yemsan i baba. Ixs a m-yini ca, cem tessent. Nec? Nec d ccek? Nec d ǧiret? Nuyar. Ixs a m-yini, cem d netta traḥem mani ca ɣa tmeddit. Wah, ǧiret-nni rami d as-yewqeɛ min d as-yewqɛen, tuɣa nruḥ ɣa Ɛzizi Ɛebdelqader. Maca čirt-nni tuɣa yus-d ɣar-s Marzuq. Wa ssin min das-yenna. Ɣa yeffeɣ iraɣ-d xafi baba. Inna-yi wa nraḥeɣ ɣar Ɛebdelqader. Ix nniɣ ufiḍ ḥedd? Wahya ma ufiɣ, wahya ma ufiɣ. Imedyazen n tidar wa c-qqareɣ ca. Amar-id ɣa yeḍha Ccix Muḥend. Amenni. Ad as-nekk ccet i Ccix Muḥend wa t-yurji. Maca nniɣ-ac Rmeɛṭi, wa twarid mara nsuxxar cwiṭ wa ra qa ḥsen? Nniɣ-am a Ɛebdelqader, Allah yehdik. Marra min zi tetta teggiɣ-t. Ucka ɛad wa zik ẓriɣ walu. Aya urar tazzud twexxat. Iwa qa twarid, rhemm wa tessend ma zi d-itekk. Ɛebdelqader. Mimuna? A baba. Ax azem tawwurt i ǧawa. Waxa baba. Araja. Sellam? Sellam? Mani ubrid? Xseɣ akid-c ssiwreɣ. Uḍa Rebbi, akka raḥ. Qqim amca necc a Ssi Rmeɛṭi. Ɣar-neɣ ccɣer ɛad, niɣ lla? Sellam. Ini min ɣa tinid. Rmeɛṭi ɣur di jezzayn ɣer xu. Sɛiɣ tnayen tmesrayin. Tnayen tmesrayin. Amecnaw baba-c. Ad tegged rḥeqq imedyazen, ad teksid lwakala. Ma lwakala i xef tessiwal? Ɛziz, ɣa txarweḍ xas-tek. Ixs-ac yini zeɛma lwakala n iceggi n imedyazen. Niɣ mani hiwa? Maca wa di ḍraɣ bu imedyazen. Maca necc ssneɣ illa xasen ittusid. Maci xasen wa. Ihi, timedyazin uran nihenti. Qa Allah yehdik a Ɛziz, qqar imedyazen uran nitni d iwdan. Qa imezdaɣ n ca marra yid-sen taggden zik, maca qa wa zik ttsetḥan. Marra yid-sen teggen-ac lxaḍer, walakin ssiwaren dayk rɛib. Ǧǧet ɣir i teɣriḍ, tfehmed, wa tcacnaw baba-c. Maca yeḍhar illa tɣuri-nni wa c-tenfiɛ di walu a wlidi. Sellam. Jj imedyazen ɣar ṭṭarf, tinid ayen min texs ad tinid. Waxa Ɛzizi, ci yessen. Ura nekk nziɣ s twexxad cwayt. Mamec? Ta ɛawed ḥuma ac-sreɣ mliḥ. Ɛawed-as. U maci herek. Zemma tged ura netta g lḥala-nni i yeǧǧa. Iwa kker a takḥeḍ a wlidi, kker. Kker, kker a wlidi, kker a takḥeḍ. Kker ɣa ccɣel-nec, kker. Ma ɣa min das ɣa yemsamar aneggaru-a? Qa ticcet i baba-c melmi tt-icca. U ɛawed qa tessnit wi ǧan d ssabab. Wellah la ḥcuma xak a Ɛzizi, qa min tegdam yiwet teggen iwdan. Ya weddi, mari wa tusid di hadda-hin ur iqqas meḍḍa ɣer weɛd-nnec. U mara wa tebɛed d imedyazen d yessi-tsen, ḍebbar i uzeǧǧif-nnec. Lka ɣa ccɣel-nnec. Iwa kker! Ad kkaɣ wah. Qa tuɣa ssneɣ ɣir akk takwa ɣaca. Maɛlic. Xa tas lweqt nessnu d as-iggen am wiba. Tewwej! Nesxeḍ! Sellam! Qa teqqimed wa tiseḍ ɣa wura-inu. Sellam! Sellam! A Sellam! Wa xas teg ca x baba, qa wa baba wa d ac-itexs ɣir xa, a Sellam. Xseɣ ad c-nṭiqeɣ a Mimuna, maca wa zemmaɣ. Sellam, nec wa xseɣ ca xafi txeyqeḍ. U ɛawed qa nec wa ggiɣ walu. U cek tessned billi qa cek ɣari rebda deg wur. Ad yawi Rebbi g mi-ǧǧa lxir a Mimuna. Ixeṣṣ-aneɣ ad nerrem taǧur-nni, ad nessewjed zzama. Uḍa Rebbi la teɛjid aṭas a Ccix Muḥend. Qaɛ min daneɣ itga Ɛemmu Ɛebdelqader, s tcared ad aneɣ-d-yawi ɣas ɣa wura. Ma ɣa lla. Waǧi min ɣa yaf imedyazen. Ɛebdelqader ad d-yawi imedyazen zi mala ɣa wara yuẓuḍ ayen ɣ neccin. Lmuhim, necni ad as-nessewjed. Ati ɣa t-id Sidi Ṛebbi xaneɣ d-iraɣa. Ur nniɣ ih d Sidi Ṛebbi. Qa mri di tcent tisa iri way tgura umas yalla mamec yuḍa yehrec. Marzuq? Aqqa-yi a Sellam. Min das-tennid i baba tejjit tameddit-nni raḥeɣ ɣa Ɛzizi? Man tameddit? Tameddit-nni yuqɛen min yuqɛen. Qa wen isqaran a Marzuq am cciṭan. Wa as-nniɣ walu. Ɣir nniɣ-as ad iksi ḥadu zi kunṭaṭa-nni di siga. Ac-sidfeɣ a baba. Qqim danita. Ṣṣeḥ baba iga-t kunṭrat i Ɛzizi. Meskin, wa yessin min ixdem. Maca ɣɣaɣ-ak, llah yarḍa ɛlik, aqa tini-d i ḥedd. Wa taggud a Marzuq. Maca xmi ɣa kkreɣ bedda, ixeṣṣ-ayi caf. Min ma zemreɣ a kid-kkeɣ. Rxir-nkum izwar. Mac mi yuɣin a Raḍya? Mɛad txeyqeḍ xaf-ani? La, ḥenna nec wa xeyqeɣ ḥedd. I xenni mac mi yuɣin? Twari qa ɛawed i tennid mebruk xmi ntegga učma. Iwa mebruk, lɛuqba ɣam. Ma zeɛma wa d am-nniɣ ca? Qa ɣa teggura ar k-nzanneɣ, a negg rxeḍubiya nec d Sellam n Ɛzizi. Sellam n Ɛzizi-m? Ma ɣa netta yexs? Zeɛma qa teqqa illa netta yexs ḥedd nniḍen. Ur a teccemt tiqqi d awar n yiwdan, niɣ? Qa zeg wami ihrec baba-s, aṭas n tmesrayin i ibeddren. Iwa nec amenni i sriɣ. Ma ɣa wa tessin billi marra min das-iwqɛen i Ɛzizi d Sellam iǧǧa-d rsbab-nnes? La ḥenna, wellah ma ssneɣ. Iwa qa ittefk-is taɣennant x remrac-nneɣ, arami d as-idduqqez uẓwar deg uzeǧǧif. Isi-d aqbuc-nnem. Uya. Jja-ya mar tiwecca. Aqa-m. Ad tafed tedduqqez ssem deg wur. Wellah am leɛyun-inu illa zeg wami cem-wiɣ nec a reyḥeɣ. Umara texsed a nreyḥ marra, ur teffeɣ ca ɣer rebḥa s tmeddit. Ɛawed rebḥa-nni am leɛyun. Zeɛma nniɣ bqa zemmaɣ ad geɣ leɛb-ak Ɛberqada. Ɣas nurar s tmeddit niɣ lla? Wa c-iɛriḍ ca? La. Maca inni jjeɣ lḥeqq-nec s zzyada. Iwa ɣenjent ma kenni tent-yuɣin. Qa wa d urar zeɛma, wa d ca d reɛzat niɣ lla? M leɛyun? Mani tiwḍeḍ? La walu, ḥriɣ cwiṭ tura. A yemma, yemma. Zeṭṭren ifadden. Ismeḍ ṛṛay-ncent. A mu texsed? Iɛjeb-am lḥal? Mani ɣa tɛawjeḍ? Wellah ya mara yewqeɛ ca i baba-m, ya ḥama tiwit tixyirin-nnem. Mani ɣa traḥeḍ? Ax zad a Si Ɛebdelqader. A min ɣa tusid a tamedyazt? Tusid a taẓurfaḥt, a tamexmuct. Maymuna. Jj-aneɣ tranquille, Allah yerḥem lwalidin. Baba yehrec. Imedyazen wa ɣasen min ɣa ccen. Mara yewqeɛ-asen ca, ḍebbar uzeǧǧif-nnec. A jmaɛet! Ay iwdan! Qa manaya ɛemmas wa das-neɛqir! Mi kenniw yuɣin, mi kenniw yuɣin? Qa wa nti d lmunkar, mi kenniw yuɣin sqam? Ẓri sslam-nni, nec wa ixeṣṣ ci zzags. Abḥem zzags. Tesrid a Si Tɛisawect? Maymuna, twaṣel. Si Ɛebdelqader, cad, qa twi ṣṣbeḥ tkar cwiya. Ad ikemmel Ṛebbi s lxedma i tegda. Amin. Ẓri sslam-nni, nec wa ixeṣṣ ci zzags. Abḥem zzags. Qa wen ittqaran amaẓuq am cciṭan. Wa as-nniɣ walu. Ɣir nniɣ-as ad iḥader zi kunṭaṭ-nni d isiga. Ɛebdelqader? Qa dan Ḥimid? Tani Ḥimid yeffeɣ ɣer rebḥer, niɣ lla? Ɛad wa d-iɛewweḥ? Lla ɛad. I M Leɛyun, min s-tekka? Teṭṭes. Tehrec meskina. Tani yeddi ixef-nnem ireccem. Teggid min nxem. Waxxa. Yumer-iyi ufayr yecca, Allah yeḥfeḍ. Tfeḍḍis. Iwa ha tameddit ad tsellek taycem. I twara tenniḍ nmecceḍ ɣef 5. Tidet wa, ixṣ ad tinid i waryaz-nnem. S-iniɣ i waryaz-inu? Min das ɣa iniɣ, min ɣa jjeɣ? Min igga netta meskin ma ḥedd ɣa sseɛẓgeɣ tudert-nnes. Jar-ayi-d akid-m wa tejji min wa itegg Mḥend ad iriɣ mliḥ. Jar ruḥeɣ dayes ɣalaṭ. Iwa mara texsed a cem-ixseɛ ad kta, ini-as min dam-itegga ɛemmu Ɛebqada. Bac wa s-tɛawad ca marra. Ixeṣṣ as-tini cwiṭ n tidet a lɛeg. Ɛad tḥecceḍ. Ssawreɣ x txatemt n lexḍubt, yac? Ɛini ssawreɣ x Mimuna. Inna, ɛini ixeṣṣ ac-yini, ixeṣṣ-ac ad txeḍbed Mimuna rexxu. Maca a baba, qa-c qaɛ qqaɣ. Inna-c rexxu wa tegged rexḍubect waha. Ḥend ad teqqim tammart-nneɣ tmun. Tidet a baba, tgid-ac lwakal i Ɛzizi. Uyac ma igga zak cca. Ṣafi a baba, ṣafi, ṣafi. Ḥimid. A Ḥimid. Leḥcuma x bnadem ad iqqim iṭṭes wa iɣezzar di rxarat wa ẓriɣ. Iwa mi cem-yuɣin am leɛyun. Iwa ḍḥec s Allah yehdik. Xmi tḍeḥḥaced tferraḥed ur-inu. Ḥimid, qa mi xseɣ a wa sferriḥeɣ ca. Min dinni? Ɛebdelqader itɛedda xafi. Mamec? Min dam-igga? Yuzɣ-am taniɣ? Iwa siwer-in aya. Yus-d s tmeddit, maca yesxebbi-tt, jar akid n taṛaḍiya. Merzuq. Truɣez-iyi marra timaẓagin. Texsed ad twerqem s umiziḍ. Min yazzu ɛawed wa? Nniɣ-ac Ɛzizi, baba iga-k lwakal n tmurt niɣ lla? Ǧǧi-t wa, maca ya ḥesra rexxu. Mamec iga ya ḥesra? Baba-c yessen min din. Baba meskin ɣir iraḥ s wawar wa. Itban-ayi iraḥ s tmurt-ines. Aqc tebdid ad tessned rexxu. Wellah leḥcuma xak Ɛzizi. Mayemmi d as-teggid am wa i utaras? Tḍiɛed g rrezq-nnes, tewwid-as tamurt-nnes, aya neggar teqqad qa d cek i d as-iggan am wa. Wa tessedḥid a yaydi? Dɣu d wa ɣa di Ɛzizi-c? Ha? Wa tessedḥid? Wellah leḥcuma xak. Min tegged am yut teggen yeryazen a Ɛzizi. Am wa ɣa di Ɛzizi-c? Ɛzizi-c ixs ad yeḥtar x wagra-nneɣ a yaydi. Wa tcecna ucek tekkar teṭṭafad yeǧǧi s umedyaz ḥuma ad as-tawi kulci. Sra-c-iniɣ ij n wawar. Mara texsed agra-nneɣ ad iqqim g ufus-nnec, aqc ha Mimuna awi-t. Mara wa texsed, iyya tewwec xafi, teḍfeḍ mi xaṭit-nni. Srid? Twariɣ. Twariɣ texsed ad tejjed tamurt-nneɣ tmun. Suni d as-tucid Kenza-inek i Rmeɛṭi. Am wi ɣa tin d wa tessedḥin? Ha? Am wi ɣa tin d Ɛzizi-c? Tewwec! Tsemma rxemmis-nni n jjift tugi ad issedḥa, yak. Wellah ma teqqim g yemma-s ifen-nni n ccmata. Marra min xaf isseɛdu ad ixeddes. Wa ǧi-nni waha. Ǧi-s dura tura tenni yeɛdu, necc tɣi d cki d-idewren. Aẓmeɣ ɣas maca dɣi yiwet ixestan ɣa uzeǧǧif caqqen xas tawwaḍ. Cu xseɣ ca ac-iniɣ manaya, maca ufiɣ ugid issedḥa. Ḥimit! A Ḥimit! Ḥimit! Ḥimit, Allah yehdik, Allah yehdik a Ḥimit. Beɛɛed min leɛyun. Aǧ xseɣ, xseɣ a kic ddaɣ i rebda a Ḥimit. Allah yehdik a Ḥimit. Beɛɛed min leɛyun. Allah yehdik. Wellah ḥuma nɣiɣ yemma-s bac ad ister Ḥimit n tidet min yeɛna. Beɛɛed min leɛyun. Sir ɣari, sir ɣari, sir ɣari. Axu, axu. Maci d mus-nni, ɛafak. Allah yehdik a Ḥimit. Xeṣṣna nxarreṣ tirxaḍar-nneɣ, ad nessen min d as ɣa negg. Mamec yeɛdu wurar-nni a Mimunt? Siman azeggaɣ mi yeɛdu wurar, cem ɛad tseqsid-ayi. Zeɛma nniɣ-am, ɣa-c wa ruḥeɣ bu ɣar wurar. Necc ruḥeɣ ɣar irfen-nni n Ɛebqada. Maca qa bardeɣ d asur-inu. Nɛam a Mimunt. Usin-d aṭas n yiwdan. Malika, mamec m-yuɣin nnhar-a? Qa zeɛma nniɣ-am necc wa ruḥeɣ bu ɣar wurar. Ruḥeɣ ɣar irfen-nni n Bukemmar. Mamec m-yuɣin nnhar-a gid ammu? La walu. Ɣa iqṣir lḥal a mi wa nruḥ ad nɣer nejwa. La, la. Ca n ḥajet i dinni. Nniɣ-am, ad wiḍ akk. Ǧǧuẓ xaḍ ḥad ssum xij drayt bṭaṭatin. Mimunt? Xeǧǧet cwi. Mliḥ. Azuɣ am iniɣ a Mimunt, ɛafak aṭas xmi teggid iḍennaṭ. Iwdan marra ssawaren xam. Qa iɛjeb-asen lḥal. Aqam ijjen cwi n tmenyat. Najim. Aseɣdi aṭas wa yeḥri. Maca Sellam meskin, qa wa yeǧǧi di ca. Ǧǧi min ɣa ggeɣ. Ǧǧiɣ ssayed ḍaruri ad ggeɣ min ggiɣ. Ixedden min tennid x Sellam d tidet? Iwa yammu d wammu. Lmuhim, qa iweṣṣa-yi-d ɣam. Yenna-m aɛecci deg umcan n lebda. Yenna-m mara wa tusid, qa dik ktar zi min teggid cem. Mimunt. Aqqan, qa nnem. Bṣeḥtek. Yeɛni tufid ad tinid? Mi texsed ad ac-iniɣ? Kent ḥaca d ixri-inu teqqar-ik marra min tennid wa ǧi bu d tidet. Qaɛ min nniɣ d tidet. Illa min nniɣ xak. Mimi d ay-tesduqqused, mimi d ay-tesduqqused? Wellah ma ssneɣ. Ur ssineɣ mamec d as-ggafeɣ-nni-d wawaren zeg uqemmum. Hiya ɣa tnafeɛ ad tiri si lmumtila, ha? Maca waxxa ya menni, ur-inu ɛad wa yehni a Sellam. Riɣ ad tẓerd necc. Nhar uɣeɣ-t-id ak ccmata-nni n Ɛzizi. Tessned mimi d as-yuqɛen i baba min yuqɛen? Mec-as lwakala i Ɛzizi. Izzenz zik-s marra ger-aneɣ ixef-nnes. Ucu mi as-d-yerra rexbar yuqeɛ min d as-yuqɛen. Ziɣ-nni a bnadem yewɛer. Ǧi bu kidi. Wellah ma farreḍ ḥetta rad ɣa jemɛeɣ leḥsab x marra min yegg. Maci kan Muḥemmed. Win ɣin buzzu. Mamec d as-yegga wager-nneɣ marra s lwakala wa. Ssneɣ belli manaya wa zma tig waḥed. Ɣas wa t-itɛawan. Cfaɣ ɛad f iɣran-nni n Mimuna. Tin yennuḍni. Ḥimmit, Lbacir, ma tɣir mi s-xeddam i tnam ya wahan. Bra ma ttuɣ tzura-nni tameqqrant. Amcum-nni lmaɛṭi xan di ssid f suɣir. Amec tɛawaden xas wenni cca marra agran n ljamaɛa. Atakud a Mimunt. Wellah ḥuma xtsen marra min ggin, tafa da iqqan Sellam n Ḥaj Ɛellal. Maci mara teqqim kidi. Wellah ila meskina Mimunt, tessiɛda yurgi f Ɛebdelqader. Ixenni min tegga? Traḥ tesɣuy ca, tezwar-d tazzer, ibeddel ca? Lmuhim tekkes tiggdi. Di ssa d ussan, in ca Allah, ad yiri lxir. Wala ad yiri lxir zik. A weddi aqc ar ixu da ɣa iɛder tict nican. Ama ɣa tgid a Mumaɣa. Qa mara ɣas tedda s yiri kra tezger amck am iwdan ixsen ad tenḍa ddej. Ad teṣbeḥ di tamara. Niɣ lla a Ccix Muḥend? Ccix Muḥend. Swi atay neksu. Saqa gud isemmeḍ. Tessnem min dakum ɣa iniɣ? Wellah ira Mimunt ira xar zzayneɣ marra. Mca muṭabbi la ɣas lḥeqq min inna. Malika, trajad Mimunt? Ur tɛeṭṭel ara. Amecqa ur illa truḥ a Sellam. Tamcumt-a qaɛ min xas n-tenna deg ur a truḥ ɣas. Tcabɛed wellah ma fehmeɣ ɣas. Mimunt texs Sellam a Malika. Baba, ṣafi tamedyazt-nni tetriɣa. Ɣa tuc-ak d reḥriqt d ur tettaɛ ssmaḥt amecna uca n teqzint. Ssmaḥt? Hiya cem twar marra min day tenna menni? Yallah ǧǧet teqqa ssmaḥt? Ihi a baba, wa teẓrit ssmaḥ di kulci. D ur tettaɛ tuǧǧet bra yaḍir. Tuḥsbeɣ cem tfehmed. Saɛat qefrad a Mimuna-inu. Baba. Taseqsa sser maɛti ad amin. Samḥ-iyi a Ssi Ɛebdelqader, ɣari cwit n ccɣer. Min ccɣer ɣak? Cki yella ɛad tmerct. Ɛebdelqader, ulac cki ɣa yinin awal-a. Cek tessned qa lbiru-nu ǧǧiɣ-t ɣa yeṭṭfen illa nec. Wellah yehdik. Jjak nu di lxir. Xsen bna lḥubb-nneɣ i imeḍran-nsen. Ɣa nciri ntfut gid ǧǧet tabarcent. Qa mara neqqim nesqar, ad ngenḍ deg yiri am urebda. Am uxennan imezwura. Am wansa d ak-yiri xaḥ uɛrur illa mara tuda d aswa. Maca neccin wa s-nzemma weḥḥed-neɣ. Neccin ad nebda. Rxedden ad knin igi mi ǧawur. Xadini Muḥemmed, Ṣadiq, Marzuq. Mecqa ɛawed aṭaḥ, aṭaḥ. Ṭaḥ deg lemtiḥanat wa. Tuya tɛawed. Xems xarriq ɣa Mimunt. Seg umi d as-yuqɛen i baba mi yuqɛen, xseɣ ad semḥeɣ gi tiɣri-nni. La Sellam, tiɣri d taṣebḥant. Wa da nefhim ɣa Mimunt. Texsed ad ɣaɣ niɣ ad qqimeɣ kid? Cway zi cway. Ayaran, ayaran. Na, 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 na. Ma nǧa ci ḥaja. A Mimunt. Ijun. Wellah di a Sellam. Mimunt.